Balon tedavisini yapmadan önce hastayı genel anestezi altında uyutuyoruz. Uyuttuktan sonra flexible bronkoskopumuz eşliğinde hastanın entübasyon kanülünün içerisinden nefes borusuna ulaşıyoruz. Nefes borusuna girdikten sonra içeride tüm daha önce birikmiş balgam veya artıkları önce aspire edip temizliyoruz. Bunlar bir video kamera yardımıyla ekranda görebiliyoruz yaptığımız işlemleri. Ardından genel olarak bronşların yapısını, duvarlarının kalınlığını, herhangi bir daralma, bozulma, deformasyon varlığını tespit ediyoruz. Ve işlemin ikinci aşaması olarak balon tedavisine başlıyoruz. Balonumuz uzun, ince bir tel ucuna bağlı, kauçukla kaplanmış küçük bir balon. Bu balon rahatlıkla flexible bronkoskopumuzun içerisinden geçebilmekte. Bu flexible bronkoskopumuzun içerisinden geçip ilerlettikten sonra kanalından balonumuzu bronşun içerisinde görüyoruz. Ve uygulamak istediğimiz, dezobstrüksiyon yapmak istediğimiz alana balonu getirip belli aralıklarla, belli frekanslarda ve belli bir basınçta, tabii biz bunu işlem esnasında otomatik cihazlar eşliğinde yapıyoruz. Şu anda hemşire hanım manuel olarak bize yardımcı oluyor. Bu şekilde yavaş yavaş tüm kalınlaşmış, bozulmuş bronş duvarlarını açıp genişletiyoruz. Aynı zamanda da bronş duvarında, yani hava kanalcıklarının içerisinde büyümüş, artık hiperplazik olmuş kopret hücrelerini dezobstrükte edip balgam üretiminin azalmasına fayda sağlıyoruz. İşlemi bronşların tüm segment düzeyinde, hatta subsegmentlere kadar 3 milimetreye varıncaya kadar rahatlıkla uygulayabiliyoruz. İşlemimiz bittikten sonra da hastamızı solunum cihazına bağlı olarak yoğun bakıma sevk ediyoruz. Yoğun bakımda konforlu bir şekilde uyandırıp solunum cihazından ayırdıktan sonra da ertesi gün kendi servis odasına alıyoruz.